Cha rok phaidi. Yang kisa na, yang kisa. Bas. Belai kaham, norok bai tini nongni madhyome chini chwng je chini deputation, abo wngkha mainly chwng to Tipraha, IPFT Tipraha party. Hwnkhe tabuk nini IPFT Tipraland hwnwi 5 bosor chai thanglaikha. Tabuk Greater Tipraland hwnwi oro 2 bosor chalai tong tongkha. Kintu tabuk obdi chwng kuno ekta sign nukya, aborok uda uno wngya. Boni bagwino chwng jeta Tipraha party bo Tipraha o ADC ni base khaiya koi, jate kore abo wngna wngthun hinwi bongni madhyome Chief Executive Member ni madhyome Chief Executive Member malaiwi Prime Minister ni thani ekta memorandum yapharlaimani chwng tini oro, abono chini main uddesho. Koita dabi twi abo memorandum yapharjakha? Ekmatro ektan dabi. Kaisano dabi. Dabi hwnkhe tamo? Dabi nini ADC area no base khaiya koi nini Tipraha, Tiprasa rok bagwi Tipraha, Tipraha. State government no khe yapharjakha memorandum rok? Chwng tabuk porjonto state government ni chini pokho theke yapharya kho, kintu chwng koyek dini bisingno, koyek dini bisingno mo November ni bisingno chwng Rajyopal ni madhyome kaisa Pradhan Mantri ni thani rohor sangnai. Orthat state government bo rwnai plus nini Rajyopal madhyome kaisa central government bo rwnai. Okay, tabuk tei kaisa swngmung khe aboni baire, lai thanai salo, Tipraland, Tipraha, Greater Tipraland, dakhai Greater India bo sanma nukjakha. Abono tei tamo sana muchung? Bo to demand to khaino mano do. Hwnkhe tabuk chini moto chwng to moron bachon bwlwi, chini existing proshno ni de. Nwng je jagao nini nijini hao nwng songkalok wng thangkha, nini ha kaham kaham sek sijakkha, nini kichu se kwrwikha nini bolte a jagao jeta chwng Tipraha bare bar mo hai tongo kok. Bharatborsho bibhinno jati gusti jebhabe tongmani, a tongma twi khai chwng tongna mankha, aboni por se nini kaham hamya nwng ki sothik lama choli tong abo sai manai ni de. Mizoram o Mizo sason khaio, Mizo jati, Mizo sothik lama tong tongo. Meghalaya o Meghalaya sason khaio, borok sothik lama tong tongo. Assam o Assamese sason khaio, borok sothik lama tong tongo. Chwng Tiprasa rok a lama tongna mankha. Chwng chini mo bethik. Sutrang obtwi rajyo khaiya koi rajyo no sason khainani moto a shokti chwng manani bagwi no chini mo demand. Tei kisa oro nukha je tini CM MLA phuru mo kok sajaka. Norok to Greater Tipraland san tong tongo. Hingke chwng to 2009 ni siming sanlai yakulai tini sujura phai sopaikha. Hingke norok nokni bibhinno jaga kok sao je norok sudu ADC area, ADC area ni baire bo je je area tongmani chini Tiprasa rok abono bo aro gobjaknai Greater Tipraland no. Hingke ang tini chini manganang CM no swngkha, 2 bosor to chole tong tongkha, norok ki bo bo Misro area no aro ontorbukto khainai abo ki final list da wngkha? Bo sao abo ki sungya, chwng sai chimya ko tan tentative rok saya koi. Hingke saka nini 3 mas tong sogwi tam tentative. Borok rida ri, rida riya nwng to final list khai je bono dabi khaina nangnai bwle, o kok saka. Hingke abo bai rajniti ta khailai di, o kok saka buji khe de.